Бәріңе салам достар, мен қазір осы жерден скейтбордпен секіріп үйренетін болам достар, так давайте секіреміз осы жерден. Ал кеттік, ал асықпай жүреміз, мәссаған жерден абайлау керек достар, йо-мо, мына жер деген қорқынышты көрінеді, бірақ мен үйреніп отырмын достар, мәссаған базар жоқ, мына жерден керемет кетіп атым, базар жоқ, так оппа деп секіріп жүреміз осылай, осы жол менен асықпай жүреміз, керемет жол екен, базар жоқ жол. Ең бастысы құлап қалмасам болды қазір осы жерден, мәссаған так, мына жерден абайлаймыз, мына жол жаман болып кетті, мына жер. Осылай жүреміз, базар жоқ, так, анау не алдында тұрған, мәссаған достар, жол барсыздар ма? Ема, базар жоқ. Мәссаған жолбарыстар жиналып алған ғой мына жерде. Мәссаған достар қараңдар, менің артымнан жолбарыс қуалап келатыр. Базар жоқ, қазір мен жеп қояды бұл жолбарыстар. Ема достардан қараңдар, артымнан көп жолбарыстар қуалап келатыр. Базар жоқ достар, маған қашу керек тезірек. Мені ұстап алса аямай жеп қояйын деп тұр ғой бұлар. Ема мына жерде неше 10 шақты ма 15 шақты келатыр ғой кәдімгідей. Мә достар қараңдар, мен тупикте қалып қалдым достар. Енді мен қалай шығам? Мә мына жақта жолбарыстар қоршап алған, менің астымда да жолбарыстар бар достар қараңдар. Мына жерде қазір мен жерге секіретін болсам бұлар мені жеп қояды. Йо-мо-йо, маған кім көмектеседі енді? Так, осы жақтарды қыдырып қайтайын мен. Мына жерде не болып жатыр? Түсінбедім, жолбарыстар жиналып алған ба? Мына жерде балақай тұр ғой. Е, балақай не болды саған? Мә, мына жолбарыстар жин деп жатыр ма не? Мә, саған. Уайымдама балақай, мен бұларды қазір жеп тастаймын мен. Мә, саған керек болса жолбарыстар. Кішкентай баланы өлтіргіздірмеймін мен, сендерге түсіндір ме? Мә, дәмді екен мына жолбарыс, базар жоқ. Балақай болды, түсе бер, мен сені құтқардым осы жерден. Жолбарыстардың бәрін өлтіріп тастадым. Мә, Веном, сізге көп-көп рахмет, сіз мені жолбарыстан құтқарып қалдыңыз. Ема, оқас шық балақай, жалғыз өзің жүрме мында, сені жеп қояды мына жерде. Жабайы жолбарыстар, қасқырлар көп. Келесі жолы сені құтқармауым да мүмкін. Иә, бүгін менің жолым болды, сіз мені құтқардыңыз, сізге көп-көп рахмет, сіздің осы жақсылығыңызды мен сізге қайтарайын. Жарайды балақай, үйге барасың ба менің үйіме? Иә, әрине барам, үйіңізді көрсетесіз ба? Иә, қазір мен көлігімді алып келем, сен менің көлігіме отыр, жарай ма? Үйіме апарам, қазір сені қонаққа барып қайтамыз екеуміз. Жарайды Веном, әрине барам, қуана-қуана барам. Әне балақай, менің машинам қасында тұр, давай отыр машинаға кеттік. Иә, Веном, міне көрдім машинаң, мә, базар жоқ екен. Достар, бүгін менің жолым болды, кәдімгідей, мә, Веномды кездестірген дұрыс болды, әйтпесе жолбарыс жеп қойып жүр. Веном, келіңіз отырыңыз менің қасыма. Давай давай балақай, машина айдау білесің ба сен? Иә, әрине білемін айдауды. Иә, давай кеттік, мына машинаны оталдыр давай. Иә, мына Веном, мынау машина ма әлде мотоцикл ма? Түсініксіз екен. Бұл кейде машина, кейде өшім мотоциклда болып кете береді, өшім универсальный машина ғой. А сіздің үйіңіз жақын жерде ма? Иә, балақай, осы жақта жүре бер, қазір мен саған айтамын қайда бұрылу керек. Машинаның негізінде базар жоқ, айдап кеттің өзің, қайдан үйрендің айдауды? Сол өзім осылай айдап үйренгенмін ғой, бағана скейтборд теуіп көрейін дегенмін, содан кейін бағана жолбарыстарды кездестіріп қалдым, алдымнан шығып кетті. Жарайды енді, келесі жолы жалғыз жүрме, жарай ма? Міне балақай, осы жаққа жүре бер, менің үйім осы жерде. Анау ма сіздің үйіңіз? Иә, осы үй, давай кірішке. Мә, үйіңіз керемет екен шынымен де. Давай давай балақай, давай асықпай, мына жерден құлап қалуым мүмкін қазір. Үйіңіз деген шынымен де күшті екен ғой, базар жоқ, даңғаранды достар. Мәссаған, давай балақай, түс енді машинадан, кеттік, үйге кіреміз енді қазір. Балақай жүре бер, алдыма түс, давай кіре бер үйге қарай. Үйде менің әйелім бар, қазір сені күтіп алады. Ал енді үйіңізге де кіріп көрейік, так, үйіңіз базар жоқ екен, так, мынау әйелі сияқты ғой, Веномның. Веном, кімді алып келдің тағы да? Мына баланы мен жаңа жолдан тауып алдым, жолбарыстар жеп қоя жаздады. Мен болмасам мына бала өліп қалушы еді. Сол құтқарып үйге алып келгенмін ғой мен қазір. Иә, мені Веном құтқарып алды. Егер Веном болмағанда мені жолбарыстар жеп қоюшы еді. Енді мен оның жақсылығын қайтаратын боламын сізге. О, ендеше жақсы болды ғой. Біздің баламызды тауып алып келесің. Біз оны жоғалтып алдық. Иә, балақай, біздің баламыз мектепке кеткен, содан кейін ол қайтып келген жоқ. Сен соны тауып алып келе аласың ба? Біз мектепке бара алмаймыз, өйткені бізді адамдар сразу қашып кетеді қорқып. Көріп тұрсың ғой, мен мүлдем адамға ұқсамаймын. Иә, әрине құтқарамын, сіздің балаңыз бар ма не? Мәссаған, сіздің балаңыз бар деп ойламаппын мен. Иә балақай, міне саған фотосын бердім, осындай болады менің балам. Жарайды Веном, уайымдамаңыз, мен сіздің балаңызды тауып әкелетін боламын. Жақсы, онда балақай, сәттілік саған. Баламды аман есен тауып әкел, жарай ма балақай? Иә, әрине тауып әкелемін. Веном, уайымдамаңыз, сіздің бағанағы құтқарғаныңыз үшін мен сізге осылай жақсылық қылып қайтаратын боламын. Саған сенем, балақай, тауып алып кел. Әрине тауып әкелемін. Веномның әйелі, уайымдамаңыз, мен кеттім, мен дәл қазір жүгіріп барамын, мына машинасына отырып алайын да, енді мектеп жақты іздеп қайтайын барып. Мәссаған достар, мен бүгін Веномға көмектесетін болдым. Енді мен оған жақсылық қылып қайтаруым керекпін, бағана баласын тауып әкелуім керекпін тезірек. Сонда оның баласы мектепке келіп қайтпай қалған ба, әлде бірдеңе болған сияқты ғой? Иә, так давайте тезірек мектепке барып іздеп көреміз қазір. Міне мектепке де келдім, қазір мен мектепке кіріп тексеріп көрейін, жақсылап баласы қайда жүр екен. Мәссаған, қайда, мына жерде адамдардың бәрі сабаққа кіріп кеткен сияқты ғой? Жарайды, мына кісіден сұрап көрейінші. Ассалаумағалейкум бауырым, мына баланы көрген жоқсың ба? Мына баланы ма? Иә, көргем, мектептен шығып пляж жаққа кеткен көргем мен. Пляж жаққа дейсің ба? Иә, пляж жаққа бара жатқан, бағана мектептен шығып кетті да, білмеймін, өшім сол жаққа қарай кетіп қалды. Сол жақтан іздеп көр, тауып алатын шығарсың. А, жарайды онда, рахмет сізге көп-көп. Мен пляж жаққа барып қайтайын. Может, сол жақта жүрген шығар шынымен. Егер сол жақта болса, маған тезірек табу керек қой. Так, кетті менше ол бала. Адасып жүрген сияқты ғой, Веном әкесін таба алмай. Кеттім мен пляж жаққа қарай. Міне пляж жаққа да келдім. Енді осы жерден іздеп көреміз, адамдардан сұрап көру керек сияқты ғой. Так, мына кісіден сұрап көрейін, осы кісі көрген шығар, может. Ассалаумағалейкум аға, мына баланы көрген жоқсыз ба?
Ya ya, осы жерде жүрген мына бала мен көргем жана. Қасында бір кісі болған, тағы да біреумен жүрген ол. Мәс, саған осы жерде жүр дейсіз бе? Ендіше мен тезірек тауып алуым керек мо, тағы қайда болуы мүмкін ол? Мына жерде вообще жоқ қой, қайда болуы мүмкін? Мәс, саған так мына кісіден сұрап көрейінші. Аға, сіз мына баланы көрген жоқсыз ба? Жоқ, көрген жоқпын. Қайдасың сен ол баланы, не істейсің? Ой, ол баланы мен тауып алу керек болып тұр. Адасып кеткен ғой, әкешесі деп жүр. Сен ол баланы бәрібір таба алмайсың, сен түсіндің бе? Не үшін таба алмайды кем? Өйткені ол баланы мен өзім іздеп жүрмін. А, түсінбедім. Сіз не үшін іздеп жүрсіз? Сол менің балама қатты ұқсайды екен енді. Аа, жарайды, жарайды, енші. Іздей беріңіз. Мәс, саған достар, мынау кісі жоты күдікті екен. Мә, ананың артынан аңдау керек сияқты маған. Қазір осы кісінің артынан аңдып бармасам, бұл қайда барады екен? Жаңа баланы тауып алған сияқты бұл, е? Маған даусы да ұнамай тұр, бір түрлі екен өзі де. Достар, мынау тұрғанына 10 минут болды, әлі қозғалмай жатыр ғой. Неге қозғалмай жатыр, түсінбедім. Мына кісі жүгіріп кетті ғой. Ема, та кетті, мен де артынан аңдаймын қазір. Қайда барады екен ол? Достар, аңғарандар, мына кісі мына жаққа қарай жүгіріп бара жатыр, мына қайда барады, түсінбедім. Так, мәссаған Веномның баласы емес па ол? Балақай, адасып кеттің бәне? Иә, иә, адасып кеттім, үйімді таба алмай қалдым. Балақай, мен сені қазір үйіңе апарам, жарай ма? Уайымдама, мен сені әке шешеңе апарып беретін болам. Шын айтасыз ба, аға? Шынымен де апарасыз ба мені? Иә, иә, мына көлікті көтерсің ба? Осы көлікке отыр давай, мен сені үйіңе апарам, уайымдама. Жарайды аға, барам қазір. Мәссаған, мыналар не істеп жатыр? Базар жоқ. Мына баланы алып кеттім осында алдап. Мә, ана Веномның баласы ғой мынау. Қазір мен ана машинасына отырып алайын, аңдып көрейін бұның. Тезірек мынау машинасын жүрмей тұрғанда артына кіріп отырып алайын, багажына кіріп. Машинасынан отырып алып, енді мен бұлардың әңгімесін естуім керек. Не деп жатқан екен? Е, балақай, мен сені қазір үйіңе апарам, уайымдама, жарай ма? Иә, иә, аға, мен сізге сенем, апарасыз ғой үйіме. Иә, иә. Е, балақай, сен осы Веномның баласы емессің ба? Иә, иә, қайдан біліп қойдыңыз? Мен Веномды танимын, ол менің досым ғой. Шын ба? Иә, иә, балам, уайымдама, мен сені қазір үйіңе апарып тастаймын. Алдымен мен сені өз үйіме апарайын, жарай ма? Сен менің үйіме барасың ба? Жоқ, мамама барам, мамамды сағынып кеттім. Уайымдама, алдымен біздің үйге барып тамақ шай ішіп ал, сені қарның аш сияқты ғой. Содан кейін өзім сенің үйіңе апарып тастайтын боламын, Веномның өзіне беремін мен сені, уайымдама. Жарайды, жарайды, үйіңізге апара беріңіз енші. Иә, иә, балақай. Мәс, саған базар жоқ, мына кісі ана баланы алдап үйіне апаратыр ма? Ема, мен артынан аңдуым керекпін тезірек. Веномның баласы мен құтқаруым керек, әйтпесе мына кісі жеп қояды ма, бірдеңе істейтін сияқты, жаман кісі сияқты. Е-мое, үйіне дейін бара берейін мен осылай тығылып. Мені байқап қалмаса болды ғой қазір. Міне балақай, біз үйге де келдік, қазір сені үйге апаратын боламын. Уайымдама, бәрі жақсы болады балақай. Ал балақай, давай кеттік үйге, кеттік ал. Үйге кіреміз енді. Енді мен қазір үйіне кіріп барып аңдуым керек. Веномның баласын жеп қоймаса болды ғой. Так, міне үйіне де келдім, қазір үйіне кіріп көреміз не істеп жатқан екен. Так, осына тығыламыз, мен байқап қалмаса болды ғой. Так, оппа, анау немене? Әйелі ма анау? Балақай, уайымдама, сен енді біздің баламыз боласың. Осы үйде қаласың. Сіз жаңа мені үйіме апарам деп айттыңыз ғой. Мен мына үйде қалмаймын мен. Балақай, уайымдама, сен біздің баламыз боласың. Мен сенің әкең болама үшін. Веномды қайтесің, Веном жаман ғой, білесің ба? Енді осы үй сенікі болады. Мәс, саған базар жоқ, мыналар не сонда, ана Веномның баласын алып алайын деп тұр ма? Мен құтқаруым керекпін Веномның баласын. Жоқ, мен үйіме барам, мен әке шешемді сағындым, мына жерде қалмаймын мен. Болды, мен шыдамаймын, кеттім, мен құтқарам бар. Е, тиіспе, сен не істеп жатсың мына балаға? Веномның баласын жібер тезірек. Е, анау бағанағы бала ғой, не істеп жүрсің менің үйімде? Е, сен не істеп жатсың? Веномның баласын неге ұстап алдың үйіңе? Түсінбедім, давай жібер Веномның баласын. Сен не түсінбедің ба менің кім екенімді? Мен Карнеж, Веномның дұшпанымын. Түсінбедім, қандай Карнежді айтасың? Мынандай Карнежді айтамын. Мәссаған, сен құбыжықсың ба не? Жоқ, мен Карнеж, Веномның дұшпанымын. Енді қайтып менің үйіме келуші болма, түсіндің ба? Енді мен сені мына жерден көрмейтін болайын. Жоқ бол бар. Мәссаған достар, бағанағы Карнежден күшті екен ғой, шынымен де күші көп қой. Так, давайте осы жерден біз секіріп жібереміз, осылай парашютпен түсеміз. Мә, қазір мен Веномға барып айтуым керекпін. Карнеж сонда Веномның дұшпаны болып шықты ма? Мәссаған. Қалай болса да Веномның баласын мен құтқарып әкелуім керекпін. Жарайды, алдымен Веномға барып қайтайын мен. Е, бауырым, давай машинаңды бер маған, тезірек мен Веномға баруым керекпін. Маған уақыт жоқ, давай давай кеттік кеттік, қазір басамыз. Е-мое, Веном қайда еді? Үй, тезірек Веномға айтуым керекпін мен қазір барып. Міне Веномның үйіне де келдім, енді мен тезірек барып айтуым керекпін. Так, Веном үйінде шығар, е? Так, кеттім енді бағана Карнеж туралы айтып барайын. Веном не дейді екен енді маған? Веном, сенің балаңды құтқара алмадым, Карнеж алып кетті сенің балаңды. Карнеж дейсің ба? Мәссаған, ол менің дұшпаным ғой. Иә, иә, оның күші көп екен, мені кәдімгідей лақтырып жіберді, үйіне барып құтқарайын дегенмін сенің балаңды. Иә, иә, ол мен сияқты мықты ол. Мен саған қазір бір күш беретін боламын, сен сол күшті қолданып барып төбелесіп қайт, жарай ма? Менің баламды қалай болса да алып кел. Әрине алып келем, уайымдама, маған давай күшіңді бер тезірек. Қазір қазір беремін. Міне мына симбиотқа кір, қазір саған ол күшін беретін болады, мен сияқты мықты боласың. Жарайды, Веном, қазір давай кіріп көрейік ішіне ал. Мәссаған, Веном, ема, маған не болып кетті? Енді сен мен сияқты мықты болып кеттің, сенің осындай күшің пайда болды. Жарайды, рахмет, Веном, мен кеттім, сенің балаңды құтқарып қайтамын барып.
Al давай тезірек барамыз. Мен саған бағана баласын жеп қоймаса болды, қарнышдар. Қалай болса да баласын алып келуің керекпін Веномның. Достар, давай лайктарыңызды басып кетіңдер міндетті түрде. Осылай бара салайыншы, сол кезде тезірек жетем мен оның үйіне. Міне осы жақтағы қарнышдың үйі, міне тұр екен ғой алдында. Е, қарныш, давай жібер ана Веномның баласын. Айтпесе қазір мен сені өлтіріп тастаймын. Менде қазір Веномның күші бар. Сен бәрібір мені жеңе алмайсың, түсіндің бе? Алды мен төбелесіп ал. Егер жеңсең баланы аласың. Балақай, мен сені қазір өлтіремін. Алды мен давай көреміз. Менің күшімді көр сен, түсіндің бе? Мәс саған Веномның күшін қолдан. Төбелесетесің, бірақ мен де сені осылай жеп тастаймын қазір. Йо-моё, бергел, қазір мен сені ұстап аламын осылай. Так, осылай ұстаймыз да, мәс саған деп осылай сүйреміз сені, йо-моё. Мәс саған керек болса, мен де сені жалам. Базар жоқ, мықты төбелесетесің, бірақ мынандай күшімді көрсе мен. Мәс саған керек болса, ох, йо-моё. Мәс саған керек болса, Карнеш, түсіндің бе? Мәс саған осындай күшімді қабыл ал сен. Міне, Карнешіңді көзің құрттым ғой деймін, енді барып Веномның баласын ала берсем болады, кетті мен Веномның баласын алып қайтайын. Ал кеттім ал үйіне, барып енді баланы алып келейін мен қазір. Так, мына жерде Карнештің әйелі тұр екен ғой, ә? Эй, тиіспе балаға, баланы алмайсың, мен тұрмын. Ренжіме, бірақ мен сенің жаңа күйеуіңді Карнежді өлтіріп тастадым. Ол айтқан, егер оны жеңсем, мен баланы ала берсем болады деп. Жарайды, егер Карнежді жеңсең, ала бер. Енді балақай, уайымдама, мен сені қазір үйіңе апарам. Әке шешеңе апарам, кеттік жүр, Веномның баласысың ғой сен. Кеттім ал, сені үйіме алып кетейін. Веном қуанатын болды ғой, енді баласын көр, мәс саған. Тезірек барайын үйіне қарай. Ой, йо-моё, не болып кетті, менің баламды алып кетті ме, қайда алып кетті, жаңа түсінбедім. Мынау кім, Веномның баласын ұстап алған, мәс саған, мынау не аппақ Веном ба? Бұл анти-Веном сияқты ғой, достар. Әйтеуір дегенде Веномның баласын ұстап алдым, енді ана Веномның баласын қазір өзімнің үйіме алып кетемін. Веномнан осылай кегімді аламын. Веномның баласын мен саған бермеймін, давай өлгенше төбелесеміз. Балақай, сен қазір менен жеңіліп қаласың, бәрібір мен сенен мықтымын. Давай күшімді көрейік енші, кел давай төбелесеміз осы жерде. Бірақ мен саған керек болсын. Мәс саған ау анти-Веномды базар жоқ төбелесеткен, ә? Так, жарайды, бізде одан қалыспаймыз, бізге Веном өз күшін берді. Қазір мен өз күшімді көрсетемін. Мәс саған ұстап алды ғой, базар жоқ. Мәс саған керек болса, йо-моё, ұстап ал, базар жоқ. Так, былай ұстаймыз да, енді мынаны деп тебеміз қазір. Мәс саған керек болса, мәс саған керек болса, мә, йо-моё, өлтіріп тастамасың ғой, базар жоқ. Міне анти-Веномды да өлтіріп тастадым, енді ана балақайды алып кетейін. Ана Веномға апарып берейін мен мұны. Так, балақай, сен менімен бірге жүр, кет дегенше. Веномға барып қайтамыз қазір. Баласын сағынып қалған шығар. Ал Веном, міне балаңды ала ғой. Көп-көп рахмет саған, балақай. Оқасы жоқ. Веном, міне сенің симбиотыңды қойдым, мен өзімнің қалпыма келдім. Мен кәдімгі адам сияқты өмір сүрейін. Жарайды енді, қош болыңдар. Балақай, жарайды оны, давай, қош бол. Иә, давай, мен кеттім енді, бақытты болыңдар ау. Ал достар, бүгінгі видео осындай қызықты болды. Астыға түсіп лайкыңды басып жібер. Егер сен баспаған болсаң, содан кейін арнаға жазылмаған болсаң, енші подписаться деген кнопканы басуды ұмытпа. Сол кезде видеоларды бірінші болып бәрінен бұрын көретін боласың, родной. Келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.